Julian Assange er laus úr ríflega 5 ára fangelsisvist eftir að hafa samið frelsi við bandarísk stjórnvöld. Ritstjóri WikiLeaks segir málið þegar hafa haft slæm áhrif á blaðamennsku. Maður sem bjó á hjúkrunarheimili í Grindavík borgar þrefalt hærri leigu í Reykjavík. Grindavíkurbæ skortir úrræði til að styðja fjölda eldri borgara í sambærilegri stöðu. Fólki grímir við kvíða og depur, segir deildarstjóri hjá bænum. Alvarleg ofbeldisbrot ungmenna hafa aldrei verið fleiri en í fyrra samkvæmt nýrri skýrslu. Stjórnvöld kynntu í dag aðgerðir til að bregðast við og segjast ekki hafa sofið á verðinu. Nokkrar óánægju hefur gætt á meðal íbúa í Hveragerði með staðsetningu plastendurvinnslufyrirtækisins Pure North. Fyrirtækið og bæjaryfirvöld eru byrjuð að ræða mögulega nýja staðsetningu. Býflugnabændur á Norðurlandi bíða spenntir eftir næstu sendingu af flugum eftir erfiðan vetur. Eftirspurnin eftir íslensku hunangi mikil. Gott kvöld. Fjöldi aldraðra og fatlaðra grindvíkinga í erfiðri stöðu sem sveitafélagið getur ekki leyst. Maður sem bjó á hjúkrunarheimili í bænum borgar næstum þrefalt meira fyrir sambærilega íbúð í Reykjavík. Sonur hans vill skýrari svör framtíð þessa fólks og segir því kastað á milli embætta sem hafi engin svör. Ingólfur Júlíusson býr nú í þjónustu íbúð á vegum Eyrar í Grafarvogi eftir að hafa flutt tvisvar síðan hann þurfti að yfirgefa íbúðina sína á hjúkrunarheimilinu Víðihlíð í nóvember. Eftir að hafa dvalið hjá ættingum bauðst honum tímabundið herbergi hjá Eyr áður en hann flutti í þessa íbúð. En munurinn á leiguverði var gigantískur úr 120.000 upp í 340.000 og komið í 350.000 í dag. En við ákvaðum að reyna að láta þetta ganga með honum. Það sé hægt með því að ganga á sparifé og vegna sérstaks húsnæðistuðnings fyrir grindvíkinga. En gefið hefur verið út að sá stuðningur haldi áfram fram til áramóta. Það eru raunni staðan hjá okkur. Við ætlum að láta þetta ganga fram áramótum til þess að, því hér líður honum vel. En það liggur alveg ljóst fyrir að borga 350.000 í leigu og hann með 360.000 í ráðstöfunartekjur. Það náttúrulega bara segir sjálfur sjálft að það gengur ekki upp þrátt fyrir stuðning. Fjölskyldan hefur leitað annarra lausna en lítið orðið ágengt. Hún leitaði til Grindavíkurbæjar, ráðuneytir sem vísaði þeim á þjónustu teimi Grindavíkur sem benti svo á velferðarsvið Reykjavíkurborgar. Það sem við erum að leitast eftir þetta. Getum við fengið skýrari svör við því hver staða hans verður bara áramótin? Og ég spyr bara hvert erum við komin í þessu? Við erum bara í einhverju embættismannakerfi sem er bara að henda þessu Já, afsakiði orðbragðið, að henda þessu fólki svolítið á milli sín. Pálmi segist þess fullviss að þau séu ekki þau einu í þessari stöðu. Það staðfestir forstöðumaður heimaþjónustu hjá Grindavíkurbæ, sem segir fjölda sinna skjólstæðinga í erfiðri stöðu. Bæði aldraðir og fatlaðir dvelji ýmist enn hjá ættingum, hafi verið boðin úrræði sem henti ekki eða íbúðir til leigu á hærra verði en þau ráði við. Þannig að Grindavíkurbæ er bara... Við erum bara í hörku að reyna að vinna og hjálpa okkar fólki. En úrræðin eru kannski ekki mörg, nei, því miður. Er mikil vanlíðan hjá þessum hóp? Eru þau í... Já, það er náttúrulega svakalegur kvíði í þeim, það er depur, það er náttúrulega, þau eru rosa einmana, og bara óvissum framtíðina. Julian Assange yfirgaf Bretlandi gærkvöld frjálsmaður eftir að bandarísk stjórnvöld buðu samning að hætta við framsalskröfu gegn því að hann játaði brot á njósnalögum. Fyrir 6 dögum 19. júní hafði Julian Assange verið sviftur frelsi í 12 ár. Þá tók konan hans upp myndskeið áður en hún heimsótti mannsinn í fangelsi. But this period of our lives, I'm confident now, has come to an end. And... I think that by this time next week, Julian will be free. Þessi orð voru ekki byggð á sandi. Sama dag, 19. júní, hafði verið undirritað samkomulag við Bandaríkjastjórn frelsi Assange gegn því að hann játaði sig sekan njósnir. Ekki var tilkynnt samkomulagið fyrr en í gærkvöld. Þá var fyrrgreint myndskeið birt og Assange fór frá Bretlandi með flugi á kostnað ástralskra stjórnvalda.
Leið hans leikur með viðkomu í Bangkok í Tælandi til eyjunar Northern Mariana Islands sem undir yfirráðum Bandaríkjanna en skammt norðan við Guam. Þar fara réttarhöld yfir Assange fram þar sem hann verður dæmdur í 5 ára og 2 mánaða fangelsi sem sá tími sem hann hefur verið í haldi í Bretlandi. Að því loknu kemur hann til heimalandsins Ástralíu. It's a whirlwind of emotions. I mean, I'm just elated. Frankly, it's just incredible. I don't know. It can't feels like it's not real. Málið hófst í apríl árið 2010. Þá birti WikiLeaks myndskeið sem sýndi bandaríska herþyrlu drepa 11 óbreytta borgara, þar af 2 blaðamenn í Írakstríðinu. Síðar voru svo birt trúnaðarskjöl stríðin í Írak og Afganistan. Í nóvember 2010 fór sænskur dómstóll fram á framsal Assange þangað vegna nauðgunarkæru. Hann var handtekinn en síðan sleppt gegn tryggingu. Í júní 2012 sótti Assange hæli í Ekvador eftir að dómstólar samþykktu framsal til Svíþjóðar. Assange var í sendiráði Ekvador í London í tæp 7 ár. Málið í Svíþjóð var fellt niður 2019. Í apríl 2019 afturkölluðu stjórnvöld í Ekvador hælisstöðu Assange. Hann var handtekinn og dæmdur í 50 vikna fangelsi fyrir að stinga af frá tryggingu. Í maí 2019 ákærðu bandarísk stjórnvöld Assange fyrir birtingu trúnaðarskjala sem var í brot á njósnalögum og fóru fram á framsal. Eftir löng réttarhöld og mikil mótmæli var framsalið samþykkt og í júní 2022 fyrirskipuðu bresk stjórnvöld að Assange yrði framseldur. Assange óskaði strax eftir áfrýjunarleyfi og eftir þvekari þvæling úrskurðuðu breskir dómstólar í maí af þessu ári að Assange mætti áfrýja að nýju. Og nú, mánuði seinna, gert samkomulag að Assange sé frjáls maður. Þetta að vísu mikil gleði tíðindi að komast að þessari niðurstöðu eftir langa og harða og stranga baráttu þar sem að viðspyrðan hefur verið reynt með ólíkindum. Í fyrsta skipti í sögunni er farið í svona aðgerði gegn blaðamanni og útgefanda. Kristinn segir heimild Assange til að áfrýja framsalinu hafa leitt í ljós að málið snerist aðeins blaðamennsku. Og að ákæra blaðamann fyrir blaðamennsku og gera þá grundvöldi njósnalöggjafar sem er meira en 100 ára gömul er náttúrulega skandal. Kristinn telur líklegt að málið hafi þegar haft neikvæð áhrif á blaðamennsku. Og er nokkuð viss það að blaðamenn veigra sig við því þegar þeir horfa til örlega djúlinast til þess að láta sig varða og fjalla öryggis og varnarmál bandarískra yfirvaldara hvar sem eru staddir í heiminum. Fleiri hafa fagnað tíðindum dagsins. The Americans I think are wrong to label him as a spy, which is effectively what they've done. Journalism is not a crime. Free information is essential for a democratic society. And Assange has been badly mistreated. Það eru þó ekki allir sáttir. Mike Pence, fyrrverandi varaforseti í Bandaríkjana, segir á X að Assange hafi stofnað lífi hermanna í hættu og því hefði átt að sækja hann til saka. Samkomulagið væri gróft misrétti. Stórfelldar líkamsárásir meðal barna hafa aldrei verið fleiri og tilkynningum ofbeldi barna til barna yfirvalda fjölgar jafnt og þétt á milli ára. Barnamálaráðherra segir gífurlega mikilvægt að grípa til aðgerða. Ofbeldisbrotum ungmenna hefur heilt yfir ekki fjölgað en algengara að ungmenni fremji ítrekkuð ofbeldisbrot samkvæmt nýrri skýrslu ríkislögreglustjóra. Þá hafa tilkynningar alvarleg ofbeldisbrot aldrei verið fleiri. Í fyrra voru skráð 69 stórfelldar líkamsárásir og árið þar á undan 58. Þá hefur tilkynningum sem berast til barnaverndar vegna barna sem beita ofbeldi líka fjölgað milli ára. Í fyrra voru þar rúmlega 1070 og árið þar á undan í kringum 950, samkvæmt skýrslu stjórnvalda sem var birt í dag. Það gríðarlega mikilvægt að grípum til aðgerða. 14 aðgerðir til að sporna við þessari þróun voru kynntar í dag. En flest miðar þetta því að nálgast þessa einstaklinga, aðstoða þá við að tengjast félagslega og vinna úr þeim áskorunum sem þeir eru að glíma við sem að brýst út í ofbeldisbrotunum sjálfum. Meðferðarúrræði barna og fjölskyldustofu verður styrkt vegna biðlista. Þá á að setja á fót úrræði fyrir 16 til 17 ára ungmenni sem eru hvorki í vinnu né námi ásamt því að efla samfélagslögreglu með því að fjölga lögreglumönnum. Ég bind mikla vonir við það að samfélagslöggæsla muni geta byggt upp traust sem þarf til þess að ná til barna sem eru í vanda, líður illa. Aðgerðirnar kosta 360 milljónir króna og ná yfir 2 ár. Skipaður verður aðgerðarhópur til eftirfylgni.
Ofbeldis ómenning ungmenna á sér að miklu leiti stað á samfélagsmiðlum, segir í skýrslu ríkislögreglustjóra. Myndbönd af grófum slagsmálum ganga þar manna á milli. Þetta leiðir oft til hefndar aðgerðar milli hópa. 7% íslenskra ungmenna hafa sagst þurfa að bera vopn til að verja sig. Nei, það hefur ekki verið sofnað á verðinum. Við erum bara að sjá breyttan tíðarand og við erum að bregðast við því. Við viljum bara sporna við fótum núna og grípa börnin okkar mjög föstum tökum áður en stefnir í eitthvað óefni. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu lagði hald á 6 kíló af kókaíni og amfetamíni, skotvopn, lyf, peningatalningavélar og 40 milljónir króna í reiðufé í apríl vegna rannsóknar á umfangsmiklu fíkniefnamáli. 18 hafa réttarstöðu sakbornings. Málið snýra innflutningi, sölu og dreifingu á fíkniefnum, peningaþvætti og vopnalagabrotum. Það hefur verið til rannsóknar hjá lögreglu nokkurt skeið. 30 voru handteknir í þágu rannsóknarinnar og rúmlega 30 leitir voru framkvæmdar í tengslu við hana. 5 voru úrskurðaðir í gæsluvarðhald, 4 sæta því enn og 1 var færður í afplánun vegna eldri dóms. Minnst 5 eru látnir í Kenía þar sem lögreglu og mótmælendum lenti saman í dag. Lögregla skauta á mótmælendur við þinghús landsins leið og þingmenn samþykktu umdeildar skattahækkanir. Götur höfuðborgarinnar Nairobi eru stórhættulegar en þessar myndir. Þúsundir mótmælenda buðu óerða lögreglu birgin í dag og kom til harðra átaka. Boðað var til mótmælana vegna nýrra laga sem kyniska þingið samþykkti í morgun. Þau hafa í för með sér skattahækkanir meðal annars 16% hækkun á brauði og 25% hækkun á matarolju. Íbúum Nairobi og þá sérstaklega ungu fólki sem leiðir mótmælin þótti þá nóg komið og marseruði átta þinghúsi landsins. Þegar þangað var komið tóku við miklar óerðir, meðal annars var kveikt í húsinu sem illa farið. Lögregla beitti táragasi og skaut á mótmælendur. Á meðan leituðu þingmenn skjóls í kjallara húsins nýbúnir að samþykja lögin umdeildu. Kenía lýðræðisríki á austurströnd Afríku með þeim fjölmennustu í álfunni og þó að efnahagur landsins sé eitt sá þróaðast í þessum heimshluta þrífst þó mikil spilling. Atvinnuleysi meðal ungsfólks töluvert og það kvartar sáran undan tækifærisleysi. Skattahækkanir á nauðsynjavörur hjálpa síðan ekki til. Þessi mótmæli spretta upp á óheppilegum tíma, alltént frá sjónarhóli kenísku lögreglunar. Í dag komu nefnilega 100 kenískra lögreglumanna til Haiti í Karíbahafi til að reyna að slökkva í ófriðarbálinu sem þar hefur logað í nokkrar vikur. Viðræður aðild Úkraínu að Evrópusambandinu hófust í Luxemborg í dag. Þar að auki hófust viðræður milli Evrópusambandsins og Moldóvu aðild landsins, en ríkin tvö sóttu á svipuðum tíma, skömmu eftir innrás Rússa í Úkraínu árið 2022. Framöndan langt og strangt aðildarferli fyrir bæði ríki sem gæti tekið fleiri ár. Volodymyr Zelenskyj Úkraínuforseti segir daginn sögulegan, Úkraína taki stefnuna beint í átt að auknu Evrópusamstarfi. Forsvarsmenn plastendurvinnslu fyrirtækisins Pure North í Hveragerði hafa sest á rökstóla með bæjar yfirvöldum til að ræða mögulega nýja staðsetningu fyrir verksmiðju fyrirtækisins. Íbúar hafa gert athugasemdir við starfsemina. Já, ég held að svona hver helvita maður að svona starfsemi við hliðin á íbúðabyggð fer ekki alveg saman. Fyrirtækið á iðnaðarsvæði en íbúðabyggð hefur færst sífellt nær. Mér á hægri hönd atvinnuhúsnæði, á vinstri hönd hér handa við einnig atvinnuhúsnæði, hér fyrir aftan mig húsnæði Pure North, en hérna beint fyrir framan mig hins vegar búið að byggja íbúðarhúsnæði. Ég held að þessi starfsemi hafi verið mjög eðlileg á þeim tíma þegar hún kemur inn. Íbúar hafa lýst óanægju með starfsemina. Og við tökum því bara mjög alvarlega þegar að íbúarnir okkar eru farnir að kvarta. Brunavarnir Árnessýslu hafa haft auga með fyrirtækinu því mikill eldsmatur er að lóð þess og eldur hefur komið nokkrum sínum upp. Sætt lóðin á að vera þannig uppsett í dag að það séu við allir lagar að séu viðráðanlegir ef upp kemur eldur í þeim. Halldór segir að Pure North hafi brugðist við ábendingum. Og við höfum þurft að taka á því þannig að fá þó til þess að koma sínum málum í skikk þegar að lagar hafa verið orðnir óþarlega stórir. Fulltrúar bæjarins og Pure North þinguðu í dag hugsanlega lausn á málinu. Í lengri tíma þá þurfum við náttúrulega að horfa í skipulagið okkar og reyna að finna út af því hvort að það sé mögulega til dæmis önnur staðsetting sem hendi betur. Ég held svo sem að það liggi í augum uppi og það ætti öllum að vera ljóst í dag að sjálfsögðu er þetta ekki heppilegasta starfsemin í nágrannin við íbúðabyggð.
Framkvæmdastjóri Pure North telur það vera skipulagsmistök að skipulagja íbúða byggð svona nálagt iðnaðarsvæði, en hann skilji fyllilega afstöðu íbúana. Við myndum aldrei fá leyfi til þess að byggja þessa verksmiðju svona nálagt íbúðabyggð, en það er búið að byggja íbúðir svona nálagt okkur. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að finna bara farsal að lausna á. Þrír starfsmenn sömu rafhlöðuverksmiðjunar í Svíþjóð hafa látist með grunsamlegum hætti á nokkurra mánaða tímabili. Fjölskyldur mannanna segja þá hafa meðhöndlað hættuleg efni sem ollu dauða þeirra. Lögregla hefur málið til rannsóknar. Í janúar kom Mahari Bakari heim af vaktinni í verksmiðju Northvolt í Heftfulló í norðaustur Svíþjóð. Hann talaði við eiginkonu sína stuttlega í síma áður en hann fór síðan að sofa. En Mahari Bakari, sem var 33 ára, vaknaði aldrei aftur. Hann hafði engan sjúkdómar tidigare. Hann mådde bra, men efter arbeidspasset að det ska hända så, men við tenkum någonting på arbeidsplassen allafall. Fjölskylda Bakaris er sannfærð að eitthvað í framleiðsluferli Northvolt hafi valdið dauða hans. Ýmis hættuleg spilliefni eru notuð við framleiðslu á rafhlöðum. Og það sem kann að renna stoðum undir grunnsemdir fjölskyldunar eru dauðsföll fleiri starfsmanna Northvolt. Á 6 mánuðum hafa 3 látist skömmu eftir vakt í versmiðunni, sá yngsti var aðeins 19 ára. Ja, det är ju egentligen om det finns någon koppling då mot det arbete de har utfört och att det i sin tur skulle kunna vara en orsak. Men samtidigt så måste vi ju öppen för att det kan ju också vara andra omständigheter, naturliga omständigheter eller andra skäl. Så att, därför jobbar vi väldigt brett i de här ärendena. Det är inte bara för oss. Mahari och alla andra, de har avlidit redan. De kommer aldrig tillbaka. Men för de som jobbar där, för det svenska samhället, för Skellefteåsbo särskilt, det är jättebra att de ska undersöka arbetsplatsen. Ráðast þarf í milljarðakróna framkvæmdir við Jökulsárlón og Vatnajökulsþjóðgarður ákveður hvort enga aðeirar taki þátt í uppbyggingu á stóru þjónustuhúsi. Félag heimamanna vill gjarnan taka verkefnið að sér svo ágóðun verði eftir í heimabyggð. Í fyrra heimsótti tæp milljón ferðamanna Jökulsárlón á Breiðamerkursandi og tölur benda til að í ár verði þeir enn fleiri. Í fyrra sumar hóf þjóðgarðurinn gjaldtöku fyrir bílastæði. En aðstaðan þykir ekki sæma þessari perlu, þar sem ferðamenn geta myndað sig með jökulmólum rétt við þjóðveg 1. Hugmyndin að fara í mikla uppbyggingu þar sem að verði bæði sýning og móttaka fyrir gesti og það verði auðvitað mikið að salurnum, aðstaða fyrir veitingastaði eða þannig aðila minningripasala. Þannig að þetta eru ansi margir fermetrar sem þarf að byggja upp í húsnæði en svo það líka byggja upp bílastæði og aðstöðu fyrir fólk sem starfar á svæðinu. Þannig að þetta gríðarlega mikil og kostnaðsum framkvæmt sem mun örugglega hlaupa einhverjum milljörðum. Smærri aðgerðir eru komnar af stað svo sem að bæta salernisaðstöðu, en stærri uppbygging til framtíðar verður kostnaðarsum. Eftir markaðs samtal þar sem fjöldi fyrirtækja lýsti áhuga var skoðað hvort ríkið eða einkaaðilar ættu að sjá uppbygginguna eða í samvinnu. Viðkomandi ráðuneyti hafa nú sett málið í hendur þjóðgarðsins og munu svæðisráð og stjórn taka málið fyrir í haust. Heima fyrir þrýstingur á að samið verði við fasteignafélag undir hatti ferðamálafélags austur Skaftafellssýslu. Fjöldi fólks og fyrirtækja á svæðinu hefur lofað hlutafé í félagið og vilja að ágóði af starfsemi við lónið verði eftir í heimabyggð. Þjóðgarðinum ber samkvæmt lögum að hafa hagsmuni nærsamfélagsins í huga. Hvað svo sem leið verður farin að ákvörðun verður tekin með hagsmuni samfélagsins og í huga og náttúrulega lög og markmið Vatnajökulsþjóðgarðs sker ráð fyrir því að atvinnustarfsemi í nærsamfélaginu sé styrkt. Býflugnabændur á Norðurlandi láta ekki deigan síga þrátt fyrir erfiða sumarbyrjun. Í Eyjafirði eru bú í fullum blóma en í Öxarfirði bíða bændur spenntir eftir næstu býflugnasendingu. Svo er það bara eftir því hvað eru margir sem sækjast eftir flugum, hvar við lendum í rauðinni. Já, er þetta bara pantað á netinu? Í rauninni. Já. Heimsendur kassi fullur af býflugum er kannski martröð einhverra, en ekki Brynjas. Hann býði nú spenntur eftir slíkum kassa eftir að hafa misst allar sínar flugur í vetur. Þá hafa þær verið að leita eftirfóðri, hafa ekki tekið nóg yfir haustið og sumarið og svo og eftir bara yfir veturinn þá hefur bara verið of kalt og þær hafa reynt að gera eins og gott að lifa af sko. Þetta eru þá bara dauðar flugur hérna. Já, ok. Þetta er fjöldagröf. Þetta er fjöldagröf.
Staðan var nokkuð líflegri í Eyjafirði, þar sem stofnin kom vel undan vetri, þó flugur úr nýjasta búinu hafi ekki lifað júní hrettið af. Það náði ekki að halda hita, að það dó sumt úr kulda, ekki úr svelti, heldur að dó úr kulda. Guðrún hefur staðið í býflugnarækt í tæp 10 ár og segir eftirspurn mikla eftir íslensku hunangi. Búið skilar að meðaltali 10 kílóum af hunangi á ári, en í miklum hita eins og var á Norðurlandi fyrir nokkrum árum breytast tölurnar hratt. En á tveimur búum fekk ég 50 kíló frá hvorum. Og það er algjör, það hefur engin mér vitanlega fengið það mikið. Í búinu eru það drottningin og þernurnar sem ráða og alls ekki tekið út með seldinni að vera karldýr eða drundur. Þannig að ég sé þær halda á einum á milli sín, fljúan með hann hérna metir frá og slepp honum. Ber hann út bara? Hann er borin út og svo hef ég líka séð það að draga kallana hérna eftir þarna hérna fyrir framan og þeir slepp og hlaupin aftur og þeir hlaup á eftir hann og ná honum og draga hann út aftur og henda honum út fyrir. Og þá að veðri. Það lægir í kvöld og nótt, á morgun verður hæg breytileg átt og lítilsháttar skúrir á víð og dreif. Hiti 9-17 stig, hlýjast á Austurlandi. Það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfurnar og loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Tíunda umferð bestu deildar kvenna hófst í kvöld en þar voru efstu 3 lið deildarinnar meðal annars í eldlínunni. Talsverðar sviftingar urðu þegar að úrslitin réðust í COD-riðli Evrópumóts karla í fótbolta í dag. Fyrsta mark Kylian Mbappe á Evrópumeistaramóti var ekki nóg til að tryggja frökkum toppsæti D-riðils. Olympíumeistaran í 800 metra hlaupi kvenna, Anything Moon, fær ekki möguleika að verja titil sinn á Olympíuleikunum í París eftir að hafa dottið í upphafi hlaups á bandaríska úrtökumótunni í nótt. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Julian Assange er laus úr ríflega 5 ára fangelsisvist eftir að hafa samið frelsi við bandarísk stjórnvöld. Ritstjóri WikiLeaks segir málið þegar hafa haft slæm áhrif á blaðamennsku. Maður sem bjó á hjúkrunarheimili í Grindavík borgar þrefalt hærri leigu í Reykjavík. Grindavíkurbæ skorti úrræði til að styðja fjölda eldri borgara í sambærilegri stöðu. Fólki glímir við kvíða og depurð, segir deildarstjóri hjá bænum. Alvarleg ofbeldisbrot ungmenna hafa aldrei verið fleiri en í fyrra samkvæmt nýrri skýrslu. Stjórnvöld kynntu í dag aðgerðir til að bregðast við og segjast ekki hafa sofið á verðinu. Nokkurar óanægju hefur gætt á meðal íbúa í Hveragerði með staðsetningu plastendurvinnslu fyrirtækisins Pure North. Fyrirtækið og bæjaryfirvöld eru byrjuð að ræða um mögulega nýja staðsetningu. Býflugnabændur á Norðurlandi bíða spenntir eftir næstu sendingu á flugum eftir erfiðan vetur. Eftirspurn eftir íslensku hunangi er mikil. Næstu fréttir verði útvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina. Verið sæl. Annað kvöld á RÚF. Stofan, umfjallanir leiki á EM Karla í fótbolta. Bein útsending frá leik á EM Karla í fótbolta. Höllin, þýskir dramafættur dansara í leikhúsi í Austur-Berlín árið 1988 þegar hún kemst óvænt að því að hún á tvíburasystur í Vestur-Þýskalandi vakna ýmsar spurningar. Svartur svanur. Nýir danskir heimildaþættir þar sem lögfræðingur með tengsl við undirheimana aðstoðar rannsóknarblaðamenn við að afhjúpa glæpastarfsemi á Norðurlöndunum. Það styttist í úrslitastundina í mjólkur bikar kvenna og undanúrslitin eru helgina og stórleikir framundan. Á föstudag mætast Þór Káa og Breiðablik á Akureyri klukkan 19.45 og á laugardag er Reykjavíkur slagur Vals og Þróttar klukkan 1, báðir leikir beint á RÚF 2. Undanúrslit mjólkur bikars kvenna í fótbolta.